Antigone vivante dans son trou. On n'avait pas encore fini de rouler les derniers blocs de pierre, parce que Créon et tous ceux qui l'entourent entendent des plaintes qui sortent soudain du tombeau. Chacun se tait et écoute, car ce n'est pas la voix d'Antigone. C'est une plainte nouvelle qui sort des profondeurs du trou. Tous regardent Créon, et lui qui a deviné le premier, lui qui sait déjà avant tous les autres, hurle soudain comme un fou. « Enlevez les pierres! Enlevez les pierres !» Les esclaves se jettent sur les blocs entassés, et parmi eux le roi suant dont les mains saignent. Les pierres bougent enfin, et le plus mince se glisse dans l'ouverture. Antigone est au fond de la tombe, pendu au fil de sa ceinture. Des fils bleus, des fils verts, des fils rouges, qui lui font comme un collier d'enfant. Et Aimon, à genoux, qui la tient dans ses bras et gémit, le visage enfoui dans sa robe. On bouge un bloc encore, et Créon peut enfin descendre. On distingue ses cheveux dans l'ombre au fond du trou. Il essaye de relever Aimon, et il le supplie. Aimon ne l'entend pas. Puis soudain il se dresse, les yeux noirs. Il n'a jamais tant ressemblé au petit garçon d'autrefois. Il regarde son père sans rien dire une minute. Et tout à coup il lui crache au visage et tire son épée. Créon a bondi hors de portée. Alors Aimon le regarde avec ses yeux d'enfant, lourd de mépris. Et Créon ne peut éviter ce regard comme la lame. Aimon regarde ce vieil homme tremblant à l'autre bout de la caverne, et sans rien dire, il se plonge l'épée dans le ventre. Et il s'étend contre Antigone, l'embrassant dans une immense flaque rouge. Je les ai fait coucher, l'un près de l'autre. Enfin, ils sont levés maintenant. Reposés. Ils sont seulement un peu pâles, mais si calmes. Comme deux amants au lendemain de leur première nuit. Ils ont fini. Pas toi, Créon. Il y a encore une chose que tu dois savoir. Les pauvres de Thèbes auront froid cet hiver, Créon. En apprenant la mort d'Antigone, la nourrice a posé ses aiguilles. Sagement après avoir terminé son rang. Posément comme tout ce qu'elle fait. Plus tranquillement peut-être que d'habitude. Puis elle est passée dans sa chambre à l'odeur de lavande, au petit napperon brodé et au cadre de peluche, pour se couper la gorge, Créon. Elle est étendue maintenant sur un des petits lits jumeaux démodés, à la même place où tu l'as vue jeune fille un soir, et avec le même sourire, à peine un peu plus triste. Et s'il n'y avait pas cette large tache rouge sur les linges autour de son cou, on pourrait croire qu'elle dort. Et tu es tout seul maintenant, Créon.